Certa vez eu ouvi que coincidência é um pseudônimo de Deus. E posso te dizer que tenho certeza, a forma aparentemente aleatória que nos encontramos decorreu de uma atuação dele em nossas vidas, pela qual serei sempre imensamente grata. Cada dia com você é uma experiência incrível. Toda uma vida me parece pouco. Eu estou transbordando de felicidade por ter a oportunidade de dizer essas palavras a você como testemunho das pessoas que tanto amamos em um cenário tão magnífico. Nunca vou esquecer o que nos uniu e nos une, os momentos maravilhosos que temos juntos e os que, se Deus assim permitir, ainda teremos. Eu te amo, Vinicius, com todo o meu coração e minha alma. Oh girl, it must be you again. You have gone straight to my head. Take the pills and go to bed, but I'm still hooked on this. Well, you are sacred in a way. I don't know God, but still have faith that He will manifest some way when I am next to you. I asked your father for your hand, but it didn't matter what he said. Thought of you in a white dress, I don't think I can shake it. We'll get a little place upstate, stay till the kids all graduate, and talk of moving every day, but who are we kidding? We made all our memories here, felt our joys and shed our tears. And when the Holy Ghost appears, hope He sends me back a few more years. I'll be buried next to you, the world will keep on turning to. But if I am next to you,